de esto de que crepita, de que se produce un clac, ¿vale? Entonces esto ya nos indica signos de que la situación de la tensión de ese bruxismo está muy avanzada. O sea, estamos hablando de que llevamos mucho tiempo de esa manera. Y no solo eso, sino que también hay que tener mucho en cuenta que ese bruxismo o esa tensión mandibular puede ir unido a dolor de cuello y puede generar dolor de cabeza también. Entonces, por eso es tan interesante y tan importante tener ese dolor mandibular a raya y saber que podemos gestionarlo y podemos, vamos a decir, nivelarlo y equilibrarlo en la medida que nosotros lo podamos hacer en nuestro día a día, ¿vale?